¿Te gustaría crear algo hermoso con tus propias manos? Comencemos. Tejemos 20 cadenitas más una para subir y empezamos a tejer 2 puntos bajos, 2 puntos varetas, medias varetas, 4 puntos varetas, 4 puntos doble punto y luego finalizamos haciendo lo mismo y tejemos alrededor en espejo. Colocamos el alambre y tejemos media vareta por cada punto uniendo el alambre. Ya terminamos, vamos a trabajar 3 puntos cadenas y en el mismo punto, en el punto siguiente, cerramos 3 cadenas y hacemos lo mismo, 3 cadenas y vamos haciendo el borde de la flor, de uno de los pétalos de la flor. Vamos a hacer 6 pétalos. Ya estamos terminando. Seguimos con las 3 cadenas, los últimos puntos. Tiramos la lana, la pasamos por los alambres, cerramos y ahora vamos a enrollar lana sobre el alambre, pasamos por el medio y seguimos un poquito más. Listo, uno de los pétalos. Para la hoja vamos a hacer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 cadenitas. Hacemos 15 más una para subir y empezamos a tejer un punto bajo, un medio punto y vamos a seguir con medios puntos varetas todo lo largo de la hoja. En la esquina vamos a tejer 3 puntos, medio varetas y continuamos del otro lado haciendo exactamente lo mismo. Todo alrededor. Y vamos a comenzar a hacer lo mismo que hicimos con la flor y todo alrededor vamos a tejer puntos bajos. Solamente puntos bajos. Porque empezamos así para que no se nos escape lo que estamos tejiendo. Luego enderezamos el alambre, corremos y seguimos tejiendo un punto bajo en cada uno de los puntos.
Terminamos la hoja de la misma forma que lo hicimos con los pétalos. Cerramos un poquito, pasamos la lana, cerramos y vamos a pasar la lana por el alambre. Enrollamos pasando la lana. Y listo, ya tenemos nuestra hoja. Vamos a tejer el pistilo. Hacemos un anillo mágico y en él vamos a hacer 6 puntos bajos. Cerramos. Y aquí vamos a tejer un punto en cada punto hasta la medida que nosotros tenemos ganas de hacerlo. Más o menos serán unas 6 vueltas. Para poner alrededor del pistilo vamos a tejer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cadenitas y ahí vamos a subir 4 cadenitas y tejemos un punto en cada cadenita, punto bajo. Y esto lo vamos a repetir subiendo 4 cadenitas y tejiendo un punto bajo en cada una, yendo al punto de al lado con un punto deslizado y así seguimos tejiendo lo que le vamos a agregar al primer pistilo que hicimos.
Ya tenemos todo, vamos a ir armando, vamos a tomar la pistolita, poner silicona y el alambre que vamos a usar, un alambre galvanizado, y alrededor colocamos lo que hicimos. Vamos colocando cada uno de los pétalos, lo vamos a ir presentando. Tomamos lana verde, ponemos un poco de silicona y comenzamos a enrollar para que quede armadito. Y así vamos formando nuestra flor. Vamos a ir hasta un momento enrollando lana hasta que coloquemos la hojita y seguimos enrollando. Vamos a ir terminando, colocamos silicona para pegar lo que nos falta. Vamos a hacerlo hasta que se nos termine la lana verde. Dejamos un pedacito que no tenga lana. Igual pegamos y terminamos. La flor ya está armada. Quedó muy linda con sus 6 pétalos. Y ahora vamos por la macetita. La macetita ya está armada. Vamos a poner silicona y vamos a colocar unas piedritas pegadas adentro. Un par de piedritas para que haga peso y no se nos caiga. Colocamos vellón siliconado y telgopor. Alrededor del telgopor vamos a colocar un poco más de vellón para que quede bien armado. Sobre todos los bordes. Cortamos el excedente y seguimos colocando todo en el borde. Vamos a hacer la parte de la tierra y vamos a hacer un anillo mágico y en él vamos a colocar 10 puntos varetas. Primera vuelta, 10 puntos varetas. Cerramos el anillo, unimos y en la segunda vuelta vamos a tejer. Subimos con 3 cadenas y vamos a tejer 2 puntos en cada punto. Vamos a tener 20 puntos. Terminamos la segunda vuelta. Vamos a levantar otra vez 3 cadenas, tejemos un aumento, un punto, un aumento, un punto, un aumento. Esa es la serie. A la tercera vuelta vamos a trabajar con subimos 3 cadenas, un aumento, 2 puntos altos, un aumento, 2 puntos altos, un aumento y así toda la vuelta.
Terminamos la vuelta, subimos otra vez, 3 puntos altos, un aumento, 3 puntos varetas, un aumento, y así toda la vuelta, con esa secuencia. Cerramos y vamos a medir si ya está nuestra tierra para si ya está. Así que vamos a cortar lana, vamos a dejar un trozo para coser. Cortamos, enhebramos la aguja y comenzamos a coser a la macetita. Esto sería la tierra. Agregamos más vellón siliconado para que quede bien relleno y ya colocamos nuestra primer flor. Como este telgopor es fácil de pinchar, primero lo agujereamos con nuestra aguja de crochet y vamos colocando, poniéndole silicona a cada una de las flores que vamos a colocar. Aquí he colocado tulipanes, claveles, lavandas, nuestra hermosa flor, y así nos queda nuestra macetita. Podemos seguir agregando, vamos a agregar una cala más y listo. Eso es todo. Bueno, nos vemos en el próximo tutorial.